My friend, how are you? Is this Empress's house, right? I'm talking to you. Is this Empress's house? Yes, the person wey get am im name na Madam Empress. So who you be? I would like to see your madam. You get any appointment with her before you come? She say you should come. What is wrong with you? Why are you lecturing me? Eh? I don't need an appointment. Tell Madam Empress that Duni is here to see her. As who? As Duni. As Duni? Hey, oh boy, oh boy, what is wrong with you, sir? You no see person. You no see person wey dey. You no see the motor. You no see Versace abi Ferrari, the clothes wey you wear. You think say na ordinary person? You no see the wristwatch wey dey wear. You think say na ordinary person dey ask? Sorry, excuse me. Person dey ask you where your madam dey. You dey give am examination. Wetin? Abeg open the gate make person enter jo. No mind them. No mind them. No mind wetin. You no get respect. You know say na you for dey the back of that car. Make this puppy drive you. Who you dey call puppy? Oh, he resemble you. You want to get fired, abi? Fire as You want to lose your job. You be fire service. You want to lose your job. Lose my job. If I tell your madam that you're keeping me outside here, you will lose your job. Just try me. Waste my time here. See, oh boy, no play with your job o. This one na big man. No mind them. This man na big man. Children of nowadays. Whoever you go do yahoo collect money, or you go carry money for ground, or you win lotto, you carry your shoulder down. You be like financial puff puff. Eh? You dey behave like this. You be like bread wey dem soak for inside beer. E just dey swell like Ijebu garri inside water. Now I tell you, eh? Make all that your insults stop here. Don't come here and insult my madam, because I will not take that from you. My friend, will you go and call your madam for me? Who is your friend, my enemy? Shift here! What is wrong with you? I will get you fired, though. Fire. I will get you fired. You be fire alarm? See, if you want to enter inside this house, oh, you, bros, you wey be like, see grey hair, your bald head sef, e be like trunk A road. You see all those secondary school field where children just dey play ball, play ball, that penalty place, where they wan take penalty, you go just dey like desert encroachment. Na so your head be. You can use defense. Ṣé o gbọ́ ohun tó rí? Ṣé o gbọ́ ohun tó ń sọ fún mi? Ṣé o gbọ́ nǹkan tí ẹlẹ́dẹ̀ ìlú èbó tó ń sọ fún mi? Bẹ́ẹ̀ni sọ̀hún. Go open gate. Go open gate. My friend, go open gate. You abi wey dey do una dey craze? Let this puppy drive you. You don't know you are old enough to own this car. Will you go and open the gate? Yeah, you're gonna feel. My, come. What is wrong with you? What is wrong with you? Open the gate now. I go put matches, burn this behavior. You no dey see, abi? Oh boy. Wo, my oga don dey call me. I dey go now, now go pick am. Wait small now, James. Wait small now. Eh? Which wait small? Just wait small. See, you know the thing be say, I wan call the madam, Empress, but I no get credit for phone. Abeg, help me go buy credit for that kiosk wey dey there. Buy me 100 naira recharge. T-Mobile. Orí ẹ̀ ò pé. Upon say I carry you all the way from Ipaja come reach here, eh? Yes. Wey you know say my oga fit sack me because of it. You now give me 100 naira to go buy credit for you. You dey craze? James, calm down. See the thing wey my eyes dey see. If not because of you, say this one wey be like a goloba pig, eh? Ìlú òyìnbó pig wey dem don feed, wey dem don do like pig. Ordinary gate man for here, e better, e look fine pass you. You big goloba pig. Upon that one, you still dey give me 100 naira to go buy. Orí ẹ ti dàrú. No vex, abeg, abeg. Make you no vex now. Eh? No vex. See, you know say your role never finish for this our business, eh? Never finish now. You check am now. You get as e be say oga like me wey carry this kind car come, go comot for back of car, come go kiosk, go dey buy 100 naira credit now. You get as e be now. You check am now. You no good now. Korofo ni ẹ, korofo fake. Eh? Korofo fake. You see now, this gate man, e better pass you. The best person you can be na you. You no wan be yourself. See wetin ordinary gate man mess you. That one na your headache. Me, I dey go. I no care. I no care. Hello, hello. Sorry, sir. I was at, I am coming. I dey go. I dey inside at. I dey come, sir. I dey come, sir. I dey come, sir. See, my oga dey call me. I dey go. You don forget our agreement. Which agreement? My sister, for you, the whole weekend. Just take am. Ah! You know. Na true. You know. Na true, na true, na true. Just help me go. Una dey craze. No be money I go take sustain am. Eh? Where that, see, James. James, no leave me like this dey go na, James. James. I bring the 100 naira. James. James.